Me u'ila za'ania sana oya ba kadai za'ania. Imane tola bungsu. Lö malu. Jijik. Ira ama ina talifusö ni'omasi'ö ba fefu. Shalom. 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 Ama ina talifusö, angin mana sofa. Imane ba ayat 3, Allah memberkati hari ketujuh dan menguduskannya. Ifahowu'ö Lowalangi ngaluo si fitu. Bahkan Allah menguduskan. Menguduskan itu dari kata kados, eluahania dipisahkan. Eluahania luo si fitu andrö faehu ia moroi ba ngaluo tanö bö'ö. Böi fagölö manö ba ngaluo tanö. Lowalangi samösa i'amoni'ö luo si fitu. Mendrua manö ita niha niwöwöi dangania, harusnya ta'amoni'ö göi luo si fitu andrö. Amen. Böi fagölö manö. Na hari Sinaya irugi hari Sabtu, moga-moga kue, mangehaogö manö hadia ia ndra'ugö, ba luo si fitu, amoni'ö iŵa'ö khöda taroma li Lowalangi ma'ökhö andre. Hadia börö? Inötö wolombase. Molombase ba nibabaya danga, ba inötö kekha Zo'aya, ba wamahowu'ö nibaya-baya dangada. Beruntung ita na ta'amoni'ö luo si fitu, ba möi tata'ondrasi Lowalangi. Na ma'ökhö andre jumlahda si manö ato, hari Minggu depan harus lebih banyak lagi si terou tödö ba wamosumange Lowalangi. Takali na ba datanö mani, faigi ita ndra'ugö me lö möi ba gereja, faigi ita uji elek manö ndra'ugö, faigi na gaji möi ba gereja, ha, faigi kumis manö ba cuku. Faigi ira beda asa doang. Ma faigi si lö möi ba gereja, baru me lö möi ba jerami. Ya ampun, ya, di situ. Tenga ha ba ngai sora beda saya irugi mesti uji dunia. Jadi takali na möda. Takali na möda. Na ina lawe waktunya, ha, ba ina kebaya möda ba kebala mari, lalu ba gosali. Lö mungkin mamake kebaya ndra'ugö ba binongö ari. Labalinga so hönö ba ndra'ugö. Ada apa saja hari itu? Takaoni ia. Amin. Ayat 7. Karena itulah Tuhan Allah membentuk manusia itu dari debu tanah dan menghembuskan nafas hidup ke dalam hidungnya. Demikianlah manusia itu menjadi makhluk yang hidup. Niha gulidanö andre, iboboyo Lowalangi moroi ba gamu-gamu. He lö aoha wa'asiga-sigada niha gulidanö andre, ha moroi ba gamu-gamu. Hana inewa tobali baga, tobali molakhömi. Imane mege, Allah menghembuskan nafas hidup ke dalam hidup. Ba da'ö hanu-hanu Lowalangi andrö si no ma'ökhöda, andrö wa moadu ita. Börö da'ö moguna so khöda wangide-ngide'ö. Amen. Na si lö yaŵa. Na itugu kayo ita, na si lö yaŵa. Ufangelama ndraono alawe si baga-baga. Na so nono matua somasi khömi. Ipis, berapa beda? Milik. Kalau ini hanya dari jopis dari loro, mas. Sebenarnya nono matua na ipis ndra alawe. Hulami bekhu. Lö oroma haniha, oroma foto, eh. Hali zi so. Ba böi ömane bekhu. Oi. Ha ba dödö manö na So'aya, tenga na bekhu zi hede-hede, na lö oroma. Ha ba dödö manö. Ba mane khöra göi. Lö level. Ui. Ui. Mane, mane khöra. Permisi. Jadi tahu nggak mau pisi? Mane apa? Cebekku. Tong saya. Tong saya. Ba iŵa'ö fönania, aduh, mane apa itu nih dong? Eh, ngapain kita ngomong? Mana mau kata? Böi, biasa ya. Ato nono alawe lafaketuri ono matua, börö wa'asili yaŵa. Böi, haogö manö angandrö ni toso, fa'ödö ba bekhu zi mate toso. Biasili yaŵa. Talau mangide-ngide. Ha börö me no ibe'e hanu-hanu nia Lowalangi ba wa'aurida. Wa berharga ita. Andrö, na öfaigi ndra'ugö ba zörömi, ö'ila nikhumö no aga ama-mama. Tamane wa le, mana mau ita no moto. Weh, kecewa si'ai ndra'ugö mane. Tiada mau sama igi yaŵa. Faigi nikhu. No ama-mama, no ita no moto frak. Ada moto frak kan? Moto truk. Böi ideni börö, engkau berharga di mata Tuhan. Amin. Ba ginötö andre, atau dalam alawe, la oni guna la dölö'ö. Niha fefu lö omasi dödö dödögu. Apalagi na anau gura dö hai terang kan. Kan? Ba ya mena bungo, gariti Indomie. Ba maksud mane Lowalangi, hadia sa'ae kuat ya. Böi kecewa ndra'ugö, si gari-gariti buda lagi mirip-mirip ba gambar dua da Yesus. Tomanö gunanya na alawa na ide-ide niha, lau beco. Na alawa tö hulö koya-koya. Tola moguna-guna halö döi ma koya-koya si döi mane. Bahkan kadang tobölö danga. Ba mohale göi ndra'ugö ya'ugö si döi-döi niha nasa. Ide-ide nuka öfake na lö fatagu. Yang penting möi sehat diberkati Tuhan, oh, dada, sadar ita, kita masing-masing berharga di mata Tuhan. Amin. Imane, ba ayati si 15. Tuhan Allah mengambil manusia itu dan menempatkannya dalam Taman Eden untuk mengusahakan dan memelihara taman itu. Niha niwöwöi Lowalangi no mege, ibe'e sambua tugas So'aya. Imane, "Usahakö, ba faliaro tou gulidanö." Imane, "Usahakö." Na lawasai usahakö, Hadia geluahania? Ohalöŵö. Moguna mohalöŵö niha ba gulidanö andre, ena'ö göi teböli ngawalö zoguna. Amen? Na so zalua li ono alawe. He lö awö-awö ba siga broto. He mi'ono duhe nöri ia. Na lö mohalöŵö, böi omasi'ö khönia. Amin, ono alawe. Hadia börö? Lö börö la'a cinta. Si manö ndra'odo ono matua na öfaigi nono alawe. Böi tentare ndra'ugö ba bulu matania. Börö lö lame'e awö wake bulu mata. Börö lala rongana lö möi nitala. Böi ömane ono matua. Mate ndra'ugö, ha, ba bulu matania. He osisi ua ono matua faigi ua na mohalöŵö. Alai lö i'ila iri no göbania. Ye ndra'ugö cabe-cabe ngalui kefe dania. Ye ia manö fodi no lö sagu khönia. Hauga osisi'ö. Börö ternyata wa ibe'e gorisania Lowalangi, mi'usahakö gulidanö, da'e Lowalangi, ba wamahowu'ö niha, irege tebödökhi ngawalö zorugo. Efa da'e itongugö, pelihara bumi ini. Tarorogö. Hewisa ita wandrorogö ulidanö andre? Da'ö be manö duma-duma, na möi ita ba nasu. Padahal si tafanua, tahalö manö li nasu, sedang manga-manga ita, tahalö guli nia we'ati boma. Böi tatibo zasao sembarangan, alua mono dania ba tobali abu lagi. Biasakan diri. Ya'odo ya, na ua manö gulo-gulo, uhalö bungkusnya, ada kabatasi. Ya, ira ibu-ibu, tisu-tisu. Tahalö manö ge tibo. Böi. Pelihara bumi ini. Soguna khöda gulidanö andre, ba soguna ba ndraonoda, ba ginötö so miföna. Amen. Tafaigi ba ayati 18, imane. Imane Yehowa Lowalangi, "Lö sökhi ba niha na ha ya'ia, da ufazökhi khönia nawö si faböbö khönia." Iŵa'ö khöda, niha niwöwöi Lowalangi andrö, niwöwöinia wöi, nibali'önia si sambua boto, ha samösa ndra matua, ba ha samösa ndra alawe. Iŵa'ö khöda, ira alawe, ha, niwöwöi Lowalangi awö Gadamo, imane mege, "Aku akan menjadikan penolong yang sepadan dengan dia." Hadia nifotöi sepadan? Setara. Andrö na no mangowalu niha ira matua ira alawe, fagölö wetaro. Nifotöi sepadan andre. Ha hulö na fao ira ketua sekretaris. Fao ira. Hai posisi samösa ketua, samösa sekretaris. Ia tua-tua toko-toko meja ketuanya, sekretarisnya sura-sura dania tua. Si manö da'ö ba zi faru. Iza hura fao ira misa. Andrö na ofeta ba tanggung jawab dia ba keluarga. Dua-duanya harus main. Jangan ada yang nganggur satu pun. Na nganggur zi samösa, mowate zubalo mi. Ira alawe penolong. Tenga göi perolong. Böi börö na ebua wanölau kefe, böi bale sekretaris ndra matua. Böi, si fagölö. Dan ba berhasil maksimal. Tobali ia laki-laki sejati. Böi tobali. Na so da'a ba zi taroma, aman rumah tangga. Ba coba, na fefu manö ira alawe, si mane dödögu mamege. Obaga-baga me awena lahalö, awe artis. Awena sambua nono, dua nono, awe nene-nene. Hadia börö, marase. Perempuan itu diambil dari salah satu tulang rusuk. Tulang rusuk, rusukku. Ada ira alawe, na si mofönu khö ndra matua. Makanya itu, ya, ini tulang rusukmu. Sadar kau ya? Si manö göi ndra alawe, na mofönu khö ira bapak-bapak. Oh, masih ada yang lain. Oh, tulang rusukku kan cerewet kali. Kurang cerewetmu. Yang punya tulang rusuk aja nggak cerewet, masa tulang rusuknya cerewet? Sadar kan? Artinya, mege, ira alawe da'a, föfö, döla föfö. Eluahania, lamane-mane benar ba bahasa Ndraono Muda, belahan hati, belahan jiwa. Na belahan jiwa, hana ba öhangö-hangö ia hulö pembantu. Haogö khönia. Na mangawuli ia mane, "Halo, shalom." Jadi mane khönia, "Shalom." Ah, ö'ila sa'ae tulang rusukmö, mane berarti ke muafuk. Dalam Yesus. Segala setan-setan yang mengikat tulang rusukku. Aku ini foli paha ba dödöma. Emosi-emosi artinya. Dalam nama Yesus. Dalam nama Yesus. Setan-setan yang mengikat tulang rusukku, hancurkan dalam nama Yesus. Kasih Allah mengalir. Saya tidak kira alami. Ama ndraono tölu manö ibato ne mabu-mabu famai, manörö-nörö manö. Bagi metumur. Mori yang ha, bapak-bapak yang macam. Faoso ini, faoso dada. Tiba dahulunya. Darah. Setan, setan, setan mabuk, setan judi, setan manörö-nörö keluar dari dalam. Iya, wah, ini emosi. Bapak itu wah, Darah Yesus, kasih Tuhan mengalir. Laki-laki yang Tuhan persatukan dengan aku ini adalah laki-laki yang tenang dalam Yesus. Dia jijik terhadap minuman keras. Dalam Yesus. Kayak gitu ya. Mau saya mau, imane khö. Ngadu ita. Udah robek ya. Hei, bisa. Tola tapa? Bahagia loh. Ai, pada itu hubungan suami istri harus kompak. Ana Allah nasa kompak ira. Ba na sala dödö zi falunga, howu-howu mangele-ngele. Lö nibusi-busi. Ya, itu ada pada niha andre. Mudah tahu tuh marah ini oman. Ih, jago terus sih banyak kalau keliling. Bawa TV dan, ina lu mau. Mos, harus bayar. Ya, cici bayar nih, lebih bagus lagi. Ya, oke, koco ya, wah, ikan. No sala be banar gefe bale soyoyo. Oh, apa yang ada? Ada di kamar. Ya, mau tahu dulu nih, Mas. Ya, itu mau dulu ya, kafu-kafu. Ya, udah, waduh, lu mana udah cok kafu-kafu, ada cok waduh, aku udah si mana, wan. Padahal mana enak cok kafu-kafu. Na no afu ita. Ayo kena corona. Ya, corona berkembang di tempat yang dingin. Nah, ya. Warnanya apa? Dan namanya. Padu mampu. Tema na be'e pulo. Lö ubadu. Hana na lö ubadu? Me u'ila za'anya sama oya ba kadai za'anya. Ubadu tolo besu. Lö ubadu. Jijik. Ah, ya, kita ubadu. Ya, ho. Berani, berani. Lö raso-raso. Ta'ila manö tahu lebih tertuju. Amin, amin, wais. Kau idana tepe-tepe idana ke Cibayang, cak dari jalannya. Nah, aduh, ya'ami ira sibai lau-lau, da tenga börö da sewa mo ono ya mo razakia, yakin lah. Ama tua ezi no TV-TV dan anu mo lö, mana lö mono, lö mono. Lö te mo razakia. Ya, maka khöda, na tafaigi ba zura Mazmur 133. Na so wahasara dödö moroi yomo, Lowalangi samösa zamatei owo.